adie ame denai suaso. Bahagianya adik bukanlah co diri ambo. Saya tak punya apa-apa. Dan kirim surat pamutui cinta diharo adik bisa menerima. Denai sadar diri denai ko adie ame denai suaso. Tangakanlah dia sebuah kata nan datang dari hatiku. Bahagianya adik bukanlah co diri ambo. Bahagianya adik bukanlah co diri ambo.